Kalau bisa, ikut dulu apa? Ya, cubolah. Oke, jangan miring badan. Ah, kalau miring badan kan, jadi buliak tu badan. Nah, ulang lihat tu sakali lai. Tanang kan kiro-kiro. Ah, tangan ni lapeh ni lah. Biar ndak. Lereng. Masak, Bon. Makan, makan. Eh, sini ambo cubo deh, Mak. Ah, ndak nyambung badan lah. Ndak nyambung badan lah. Sambil bajalan. Pertamo. Manang itu ya. Iya. Ya, pakai itu ya. Langsung. Hah? Lai. Tu lah mando kaki lambuik nah. Si Barok ko nyo takuik maayun badan eh, tu nyo ko dak namuah bisa lai nah. Perhatikanlah. Nah, rabah sia, dak ado manga-manga nah, dak. Kalau awak tahan, bisa kawan, kalau arek tu, wah, awak kaku dengan terkunci. Kalau dak di, awak yang kawan, kalau kawan yang main, bahaya. Elok-elok. Lambek-lambek lo. Kalau awak lambek, bisa-bisa awak kapalo awak yang sampai. Jadi, maksudnyo, pas itu, pas sampai kunci itu, dia, awak langsung buka tu. Apan? Nah. Jadi, awak dulu lah. Dak takuik ni tunggu urang lai. Dak ado takuik ni tunggu urang tu nyo lah, lek sudah. Aja, Bang. Apo nyo, kalau awak lunak yo, mungkin tadorong. Dorong. Atau kau pikir tetap posisi banyak. Barang, kalau pengen tegak, malu. Tegak, tegak, tegak. Posisikan badan tu, nah, nyampe. Jadi nyampang kok. Ini tunggu, nak, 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 kan. Jadi lunak, lunak kok. Cubo ka tadorong ni sekali, ya. Cubo ka tadorong ni, nah. Jadi, bola yang sudah nyikul lah tadorong, nak sakik, ya, dah. Jadi kalau awak kaku, tunggu nyo tatahan, tunggu nyo sakik, jadi benturan. Tapi kok manuruik sini kan ni lah. Dia latih pinggang. Dia tunggu. Keren. Dorong sakinyo. Dia keren. Ketika yang tadorong kini, otomatis tangan nak bawa kira nah. Nah, nah. Nah, ini laki nak kira tangan itu lah, yang dorong ke bawah, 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 nyentan orang kena. Tu dak buliah, harus digunakan kali. Serangan ni buliah sih, kareh, nah. Nah, tapi badan ko lah harus lentur dah. Terus buat. Nah. Jadi otomatis ko, nah. Jadi tanpa awak pikir kalau itu ko paralu awak baraja. Terus, tolong pinggang. Jadi, tu harus lunak, ya. Pocok tu ka kareh lah manumbuak. Kalau awak lentur, nyo tadorong. Buk, ya. Awak tadorong surang. Agak tu nyo sakik, ya. Kalau jadi, nah, itu nan mambuek salah satu, ya. Kuek, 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 eh. Dak ado, dak sakik badanyo. Awak tadorong surang nyo. Tapi kok ditahan tu, tulang tu patah. awak manggelek nah. Dorong. Dorong lah, nak kamari lah. Kamari lah, ini lah secara otomatis untuk kamari. Tidak ada perlu yang melintang tak. Jadi lah, awak lah siap sana. Buek lah. Nah, guncang lah situ. Jadi katiko buek siko lah. Yang tak enak lagi ya. Nah, itu buek kiri kan. Kau gerak awak ka bawah kini. Nah. Kita hoyong kini. Kita nak nyampang kuat nak taindaan. Nah. Luar dari sini. Cukup ya, harus ya. Nah, tu, harus laki ni, Pin. Nah. Ini posisi tangan tu, posisi tangan tadi. Lah, lah, lah. Untuk latihan, tu. Posisi bahu. Dua. Nah, iko jarak yo, kecek urang tu, Wak. Dak ado lapek urang, urang tu dak ado. Wak, tapi capek, ya. Jadi sesak mungkin. Itu nak kak yang pertama itu gaya kalau mau tanya isi nah. Ini sesak habis je kira urang tu, dak. Sesak, sesak kan ini nangkap. Jauh ni, sesak habis je kan. Kena nangkap dua ronde, satu ronde lah, lah selesai. Kena lamo je dua ronde lah. Kadang kecek urang di apo, muncul di duit. Tu buek. Yang saketek je dah. Kau dapek je dah. Ha. Yo mah kayak kau di apo, kau di Silek Minang, lah, kau di duit kan. Kau dah muncul, padahal di Cakak Joana muncul di duit. Itu muncul, nanti muncul lah orang tu. Tapi kau Minang kau, kau. Cakak Joana malah lain lah. Ha. Tu, kapalo, kapalo, tumbuik tu. Ndak, dulu, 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 dulu. Kau nunggu urang tak? Oh. Nah. Kan saketek-saketek, tak paralu kami, ha. Bacok sajo ka kancang urang nunggu. Jadi saketek. Tu kok paralu guna. Ah, urang apo tu, nyo basungkung manunggu gitu, tu kok kan tunggu tu, nyo langsung ka dalam. Dan sakali apo tu dah nyo tahan kapalo tu. Di pas tibo benturan tu, iyo sabana dak dapek aka nyo. Apo lai kok sampai ni, sampai dak sekadar tunggu kareh, sampai bawah, sampai Banyak, eh. Dah. Sini forward ke sebelah. Pada saat. Nah. Nah, jadi dulu main, main urang bertanding main. Pas ni, main tu. Main tu. Jadi, katiko awak lai nak diaja lempu, gerakan tu, nah, ini tadorong awaknyo. Awak tadorong, ndak, awak tadorong sajo nyo, awak tinggi sakali, ya. Karano awak rabah nyo. Awak amuah sakik godok tu lah. Amuah itu. Itu dua. Ha, tadorong awak, amuah. Ha, naiak kuat. Tadorong awak sambil jatuah tu naiak sakali. Amuah datang ka kamaluan lah, ka dalam pertarungan apo. Ha, bisa diagak. Di parak kanai lah. Ha, pas. Awak sambil jatuah. Kok dak nyampang, dak nyampang.